kumsi sehi khairak pai relung manglai khubum khuramba lakpa singi gari thamna bagi damakta transport committee na mafam masida seme gari thamna bagi damakta Pulato Bazaar karung dagi nungchup pang na kitang haidaraga laiba kaithel masani mafam masi Lakhipurom da haidaraga mafam masida transport committee na gari sing thambiraga kumbana sejiga kummaga se akoi mafam sida kungane hai hanagi mafam dugana taba asi sem saba loire asigagi kumsi hi thangba launch na singba mafam masidagi tharani adana transport committee na hojik hairi transport committee na sahi khudingi makoina torokpasi sahi tara muk sure makoina sinlangdana akogi kharakpe lumanglai khoramada lakpa miyam singi launch hi na chingba sinlangdana thabasi lai khoramna bagi damakta makoisi sahi tara muk sure ado makoidagi wafam kharatang taminasi kari hairiba ana pultogi ferighat hiranpham hitangpham asiga asigi kitang mamang jiga torambadu hoji khara kumdaraga siga tawribasi masigi kari maramno haibudusu makoidagi committee dagi transport committee dagi wafam khara taminasi makoisiga leire si kumbham ni si kumaga siga barak bridge leire barak thong sigi khara mathakta leigani aduga fulato karong dagi na kitang kumakani mafam si khangna baidang utena ina haribasi asiga hitha hi si asiga launch na chingba siga mafam si thani aduga akoi siga transport committee ge akoi gi ojasing siga leire ojasing dagi kumsi gi oina ferighat ta mamang da leirambadu chahi guding toram kumsi som da hongdorakpa asi gi matang da wafam khara tam phongdokpi mayam khoramjari akoi gi hariba chahi khudingi pangthokna lagliba wakching gi anisba numaying da pangthokna lagliba akoi gi khwairakpa irel umanglai hariba narandor haiga su khangnaramb masi thoni jaba lakpa imai ben ichi naw ichi sanlai guru maru pang singai khoina seba phangjarakpa si ngasi chahi tara helakle ado mamangda ekhoina ferighat haiduna Pulatol gi ferighat haibasi dagi ekhoina bhakta mayam lengbirakliba ahalman oja sing si ekhoina launch ta makhogi khutong chana ba makhogi seba phangjarakpani adubu mafam aduda ekhogi gari parking gi khutong chaba si khara wale maramdi ekhoina lambi gi mataida gari parking tawbasida khogi mafam aduda leiriba individual miyoi kharana gari amda alpa yankhai loba chama loba sima khoina ekhoi committee sina tang kano pin da haigadra khoi mayam gi seba da aduna ekhoina hojik sinjari basina ngasi Pulatol harba lamlong duga Pulatol harba lamlong si ekhoina nongpok lom chakhragadi jiri ni Manipur jawgodobani aduga awang lom chatlagana Silchar chakhi gadobani aduna tabda nongchup lom da kumtharaga aina hapet panjara medugi makata ba atei lamlong dudagi khongka kunmari manga kumtharaga khogi Lakhipur khunau gi kaithil masa hariba mafam asida ekhoina handaki chahi asidagi ekhoina ghat ama semjaduna mafam asidagi ekhogi launch thagadobani hi masa khangdi achoba khangdi lona punamang se ekhoina sinjari aduga lona na hariba mafam asida adongi khudong chana oidamakta chana thaknaba ekhogi ayuki breakfast amasung gari parking na chingba gari makhal khudimaki vehicle khudimaki parking ekhoina mafam sida sinjari aduga lona na ekhogi haira na chingba maira manam na chingba asi mari phongbigadra lona phongbigani agobati na chingba agorpati mum agorpati candle na purmuk se khudong chaba khoi thamjari maduna mayam da khoina amukana noluk chabaglana ni sinjari ariba mafam asida kaithin masa khunau kaithin masa hariba mafam asida mayam lengbiraklaga mayam purmakki seba se khoida phangan biu haiduna ekhoina noluk cheri ada kogi parking gi mamal di hakum ga kumsi ga diga khena bagi matan da skar pambiram se koi fix thamjate mayam de khoina noluk chaba makhaktang di ekhoina adomna angamba mateng khra ekhoida ekhoin box ama thamgani kogi kanogi box donation box ama khak mas mayamna paisa lupa am to su manga to su ta angamba khoina makhon mana kacharam to makhoi khoi accept tawje adai asigagi tungi ba akogi mayam sina lai khrom chapsing sina masana tungi ba hi natraga launch aduda adum halakadra natraga atopa desa hi amada halakpa jagadra haibdu wafam da sumarang khar singdopi mase khoi transport committee na hariba bhakta sida khoi popon
token ama pigani hariba token asida mana chatliba chatkadoriba hi adugi boat adugi number thetkani number iduna legani madugi number aduda chakhigadobani aduga halakpagidi mana thengna halakpa nganna halakpa magi apama mongda mana aikhoina number aikhogi transport committee gi number jaha number amda any number amda mana madu yengaga madu mana tongaga halakpa sugi madui khudong chabdu so khoi thamjari chakhi badu da tong da bajadi haba lete ba bajadi haba lete okay thakachari thank you